Payku Saare, ngal paygal labangal, nantungal innde paygal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗoɗon, o wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Annde non, annde Dumbuya no kirɗude lan quoi. Il me fait rire quoi. Hannde lan kirɗa mo vrai, vrai. Hannde mo kirɗude lan quoi. Tata, o anndi lan, je conduis ma voiture. Juuɗe an ɗen no muusude lan, je fais 500 kilomètres. Ah, yaafee lan, ndiyan no saaƴude ka mi woni ga moƴƴa. Ko jooni ni mi hewti quoi. Donc, je demande d'abord le nombre de partages, s'il vous plaît, pour que tout le monde voit cette vidéo. Hakkunde Allah, Dumbuya no kirɗude lan, il me fait rire quoi. Anndi ko ɓe wiyata kon e pular. Grand John wii lan, wo ko ndowru tiggi bugiti wo ñaari annditay. Awa ko siga ɗum ɗon. Awa Gineeɓe on ɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, piiji ɗi men haalata ɗin fow, on yiiray ɗi seeɗa seeɗa, gokkun gokkun. On faamine? Awa ndu dumbu suuru ɗo non, ndu ɗo feeti. Ndu feeti fen, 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 fen. Hakkille ɗen sotti. O feeti non jooni o wangalannike. Hari Dumbuya no e jam kono o feeti quoi. Donc, anndi si goɗɗo feeti ko yo jamaa on faabo mo. Ko yo jamaa on faabo mo taw hay ko lince quoi. O anndi Dumbuya feeti. Hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Il est devenu fou. Dumbuya feeti, jamaa on hoolaaki. Hakkunde Allah ko feetuɗo jamaa on wondi ɗo. Donc, ko feetuɗo. Haray jamaa ko addi lan ɗo na neeɓugol, ko hiwragol on taw anndintinno on hilan e jam. Et si en déplacement, comme vous constatez, si pas dans mon studio. E ko mi innata tun jamaa on, ko saati kon no laati. Haray jamaa ɗon anndi o wi'eteeɗo Dumbuya, ko faux coup d'État o waɗi. Kanko e Alpha Condé ko ahdi maɓɓe woni ko jokki. Ko e mission Alpha Condé woni ko woni. Jooni non stratégie ji maɓɓe ɗin, Gineeɓe ɓen fuɗɗike faamugol. Haray non ko honɗum fewndi e saare Conakry nden? E alaa ko huuwi aroowo. Ama ko e nder camp militaire mi woni. Hakkunde Allah kam woni ɗo ni, si dans un camp militaire. Habben ɓaaro seeɗa. Je demande un de partage, s'il vous plaît. O anndi ko mi dogini kon trop, juuɗe an ɗen no muusude lan. Voilà. Je vais faire comme ça pour être bien placé. Voilà. Le king, le roi. Les gens qui me traitaient de n'importe quoi. Jama, haray Dumbuya holli o waawataa yaade Nzérékoré. Ɓe nodditi mo Nzérékoré jama, jama on yalti, o Yalla soofinay naafigi. Naafigi, kala ka naafigi yaari, naafigi hettay. Yinkoy no yalti Nzérékoré no dari e kalefuurji wa ko feeti. No habbi ndu arata. Min on Dumbuya susta yawde e Kindiya. On hoolaaki? Yinkoy Nzérékoré no yalti no dari e kalefuurji no wi'a président de transition, président de transition. Ça fait rire. Parce que ɗon anndi, Dumbuya ka wonɗon mo anndi il est illégitime. Himo anndi o susta buusude. Ko pouvoir wujjaaɗo jogiti. Mo anndi ni, so buusi o yayay ko yaa ɓe soofinay mo. Kanko tigi mo anndi, na no fi o yaha Nzérékoré. Mais dans stratégie, hiɗen artude, haray Dumbuya discours mo président Cellou Dalein waɗi on Gambie, ɗum haalanaaki mo. O tawi ɗum ɗon on, ça peut pas marcher. He, tampini mo, il n'a pas pu se déplacer, aller même à Nzérékoré. Tellement que o maapike. Tellement que ko président Cellou Dalein arrosi mo kon, tellement que ko président Cellou Dalein, c'est-à-dire ko racli mo kon, c'est-à-dire il a taclé les pieds de Doumbouya. Doumbouya n'a pas pu sortir au palais. Eh, na inni Guinée ɓe ɓen no wonan ma. Na inni Guinée no wonan ma, ya Nzérékoré. Awa jama. Haray Dumbuya no portani président Cellou Dalein plainte. Plainte on non, ko windi ton wo ko fii Air Guinée. Wo ko Kiev. Jon non jama, ngal avion wal taw. Fewndo ngal soodete ari ay Dumbuya heɓaaka. Sa nani ɓe no fempi no wi'a bien de l'État. Ko cinéma, c'est-à-dire, ɓe joɗɗini Kiev fi règlement de compte. Awa non mi haalana on. Cellou Dalein mo ɓe woni on kambande on alaa e lagin. Awa ko ɗo non feere mon boni. Parce que on haalana no law, ko ɓe nangiri Sidiya, ɓe nangiri Jaane, ɓe nangiri Damaro, ko Cellou Dalein woni ko ɓe faalaa nangugol. On saa'i ko men haali ɗum, mi yi'uno layi fuu ngoo. No jooɗi Amerik ɗoo, no waɗa poco pacaare, no woola penaale, no toona juuɗe, no jooɗi oto on korohun, no waɗa birdi birdire. Kono hannde, ɓen suusa tawtutugol sekkooji maɓɓe ɗin ɓe wowla. Parce que ɓe anndi, menen ɓe ɓe détesti ɓen. Anndi min, a yi'ay lan, ndaara lan, hara ɗa détesti lan quoi. Kono hara ko mi haalta kon, a yi'oyay no arde kadi, tawa ko ɗum woni nder ton, tawa tu peux pas détester. Donc, hannde Ginen ɓe buy faamaali, kono ɓe faamay ko saati kon hino laati. On faamine? Kono woni ko saati no laati, o aray Mamadi Doumbouya, tellement que ko o paniki, tellement que ko o hawji, tellement que ko o maapi. O aray ɓe nodditi président Cellou Dalein ñaawugol mo fii Air Guinée. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Cinéma. A ko ɗo ɓe innata cinéma, ko ɗo ɓe innata nouveau série commence. Nouveau série, partagez la vidéo maximum. Awa Doumbouya, je vais te dire quelque chose. Ay ko ben ma Alpha Condé ronki kon wana an gaynata. Mi haalante non woni pular. Jento nana. Mi meeɗi ma wiide ka dahwi, ka crazy, ka feetuɗo wondaaɗo. Kono e ngal, Gineɓe ɓen ɓurti faamude. Gineɓe ɓen faami ko honɗum woni honɗum. Awa Doumbouya, mi wolaneno ta memu cuuɗi ɗin, memuɗa. A faamaali? Awa nodditi Cellou Dalein ñaawore ka. Woy mo nodditi Cellou Dalein ñaawugol mo. Wo yo ar o justifie o fii Air Guinée. Ok. Bien entendu. Haray min taw ko mi wiyata ɗo président Cellou Dalein, bien entendu. Laala, laala d'abord. Ko mi wiyata ɗo président an o, iɓe mari avocat ɓe ka. Monsieur Beya en no ton ɓe noototo. Monsieur Beya, Monsieur Beya, préparez-vous. Ko onon woni avocat ɓe UFDG ɓen. Ko onon naatoto ton. Ko onon yaata nooto. Cellou Dalein no e mission. O alaa temps o birdi birdi CNRD. Il n'a pas le temps. Détrompez-vous. Haray meɗen mari avocat ɓe, ko ɓen woni yaade nooto ton. Menen men alaa temps, men alaa la Guinée. Donc, on n'a pas de temps pour ça, quoi. Ça, c'est de mamaya, ça. Jooni non, aray Gineɓe ɓen ko duwa faamugol ɗo taw ko atii kon. Doumbouya no paniqué. Il est paniqué, hein. Le CNRD est paniqué. Ils sont paniqués. Ils sont tapés les poteaux. Tellement paniqués. Tellement paniqués. Les conséquences commencent maintenant. C'est pas la voix du peuple, hein. C'est pas la voix du peuple qui parle, c'est la voix de Cellou Dalein. Naturellement, dans les stratégies. Je vous demande nombre de partages parce que vous êtes là nombreux. Et ce soir, je suis là tardivement, mais c'est pour vous faire comprendre que, oh, le 13 juillet, haray ɓe convoqué président Cellou Dalein, et puis ɓe précise au 10h20. Oh, le 13 juillet et 10h20. Doumbouya, min haalan ma, no gasa ɗo e le 13 juillet, 10h20, hara ɓe haɓɓiima haa yoori, hay ƴi'e joge. Ça viendra. Parce que kono woni ɓe faamaali, Cellou Dalein yaata daro e tribunal. Il a dépassé ça depuis des années. C'est-à-dire, on mikka makko mon ɓooyi ko feƴƴi ɗum. Ɓooyi neeɓi. Ko ɗum anndirton CNRD, ils sont en retard. Ils sont en retard. Tellement en retard. Tellement ils sont en retard, ils ne savent même pas quoi faire. Donc, on anndi balɗe no feƴƴi. On a vu un Amara Kamara, soi-disant personnalité de CNRD, qui s'est planté comme ça, comme un diable. Soi-disant, Cellou Dalein, il peut revenir, rentrer et sortir. On avait mis une ligne en place. On a dit c'est un magouille, c'est une manipulation, c'est des détrompeurs, quoi. C'est des détecteurs de diable. Vous comprenez? Cet détecteur de diable là, Commence de dire, voilà, ceci, c'est ça, Cellou Dalein doit rentrer. Leur paracétamol, leur paracétamol qui les dérange là, c'est Cellou Dalein. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, wata on maapo nani, wata, ɗum, taaju mo woni e mum. C'est-à-dire, ino ko Cellou Dalein wii ɓe. Jente moƴƴanano, Cellou Dalein wii ɓe, ɓe liɓii suudu an ndun. Ɓe inni ɓe liɓoyay suudu an ndun Labe. Ɓe jatti jardin an mo mi plante koya, fii ko yimɓe ñaama. Donc, haray kanko Cellou Dalein holli, o loppitaaka e ɗum. Haccu makko alaa e ɗum. Kanko ɗum naaju makko non. Kanko ko o anndi combat on continuey, o hettay laamu makko ngun. Awa e nder ɗum ɗo, tawi Doumbouya waawaali désirude. Il n'a pas pu désirer. Wo ko le 13 juin. Ko kamɓe anndi ton si no faala wona le 13 juillet walla juin, c'est leur affaire ça. Ce que je vais vous dire là, ça va être mouillé. Cellou Dalein n'est personne en Guinée peut l'intimider. Donc, birdi birdi, CNRD jokki. Penaale, fena fenta, fena kala. Donc, Mamadi Doumbouya d'abord, c'est un menteur. Je l'avais dit et je le répète ici. Ko o fenoowo. Kanko taw Mamadi Doumbouya ko duwaaɗo nanngeede condamné parce que mo wari e yimɓe. Il y a des preuves, hein. On va porter plainte contre Mamadi Doumbouya au niveau international. Maintenant, ɓay Mamadi Doumbouya lahe. Parce que mo wari yimɓe, vidéoji no woodi. Hombo neli mo yo waru ɓe ɓe Kindiya? Vidéoji no woodi, hein. Kanko Mamadi Doumbouya ko woni o faamal taw. Himo waɗi problème taw, tawa o problème on, ça y en preuve, hein. Mamadi Doumbouya, d'abord, il n'a qu'à attendre ses plaintes au niveau international. Il a assassiné des Guinéens flagrants avec des preuves. O anndi Guinéen yiɗaa goonga. Guinéen yiɗaa wolanayɓe ɓe goonga. Kindiya. Mamadi Doumbouya foppu yi o wari général Kan ka force e ka commando Rangers. Preuve ji ɗin no woodi e vidéo ji ɗin no woodi. D'ailleurs, Kiev si no existe, walla ko ɓe goongaaɓe, ko ɓe nanga Mamadi Doumbouya ɓen na ko hombo nelnoo mo yo waru on colonel jo Kindiya. En général, tout le monde sait. J'avais dit, o ñaawata Alpha Condé aduna on lanna. Alpha Condé ñaawetaake nder République de Guinée on. Jamais, plus jamais. Alpha Condé ɓe ñaawataa mo aduna. Parce que kanko Mamadi Doumbouya mo anndi, min Paykun Saare lan anndi. On faami ne? Himo anndi lan anndi. O susta ñaawde Alpha Condé. Parce que ñande Alpha Condé darna e baarwal wo, o hoolanay Guinéenɓe ɓen ko hombo woni Mamadi Doumbouya. E ko honɗum Mamadi Doumbouya waɗi. Donc, si no lanndeede détournuɓe bien de l'État, Mamadi Doumbouya est numéro 1. Hay otooje ɗe o soodi o halfini jama on Conakry ɗon, meɗen anndi fii majje. Des voitures les plus chères, des Range Sport, fop meɗen anndi, meɗen jogiti kadi fotooji mum. Des Infiniti, fop no woodi. Ɗum fof men joɗɗinay ɗo. Awa jama ko beppale Mamadi Doumbouya programme ɗo. Imo joɗɗinani hoore makko justice, kanko kadi woni président CNT, kanko woni procureur de la République. O tooñay mo faala, say mo faala e no faalira. Haray non ko mi anndintinta mo tun, Cellou Dalein on si mo faala yo terto. Air Guinée, wanaa baabe Mamadi Doumbouya soodi ngal. Mamadi Doumbouya anndaa honno Air Guinée soodira. Hi, haa no fii no yeeyira. Ay non ko règlement de compte ɓe ari. May, yaalani o Mamadi Doumbouya o, o yaara e wa yiitere. Mamadi Doumbouya ɓe tippa e makko, abbe tu. Ɗo ko ɗum lankirɗa mo. Jama tellement qu'il a peur. Tellement qu'il a peur. A yahugol Zérékoré o suusaali. Même pour aller à Zérékoré, il n'a pas osé bouger. Parce que mo anndi, so tippuno hannde Zérékoré, force spéciale ji ɗi wonɗi ɗin ka kan ɗon, ɓe naadindirayno mo vrai, vrai. Parce que mo anndi tellement qu'il est panique, il sait bien que c'est un traître, Mamadi Doumbouya. C'est un traître. Il sait bien actuellement, quand il bouge de Palais Mohamed V, il sera tapé. Il n'ose pas de bouger. Donc, o jooɗagol ɗo inna, wala Kiev noddi goɗɗo, no faalaa mo lannditagol fii huunde. Kanko Mamadi Doumbouya yo wowlanii on, o étage mo woni darnude kippe. Honto itti ɗin mbuuɗi? Hombo yoɓi mo? Étage R plus 13 fewndo ɗo. Honto o itti ɗin mbuuɗi? Hombo jonni mo ɗi? Honto o golli? Ko service on ɗum o waɗi? C'est un trafiquant de drogue. C'est un tueur. Tout le monde le sait, hein. Foppu no andi. Mamadi Doumbouya ko waɗi kon, mo andi fewndo ɗo ni, si goɗɗo laamike tun, ko naɓeteeɗo direct maison centrale. Min non haalani on hannde ɗo, yo windo mara. Mamadi Doumbouya, ndaran ɗo moƴƴa, je sais que tu es là déjà. La andi ko mi woni cosmère mon o. Mamadi Doumbouya, tu vas finir à Coronthie. Il faut noter, hein. Tu vas finir à Coronthie comme Awo B. Tu vas finir à Coronthie comme Toumba Diakité. Il faut noter, hein. C'est moi qui te le dis. Aujourd'hui, nous sommes le 25 mai. Hein? Je te le dis, tu vas finir à Coronthie. Le jour viendra, les Guinéens aussi vont dire, voilà, Paikoun Saré avait dit. Je dis, ton place, c'est à Coronthie. Parce que tu as peur d'aller à Coronthie, tu sais qu'aujourd'hui, la place de Mamadi Doumbouya, c'est à Coronthie, à la maison centrale. Et je vous dis ce soir, il sera à la maison centrale. Donc, il y a des personnes qui ne savent même pas d'où vient leur originalité. Ils ne savent pas qui ils sont. Ils sont là seulement pour dire Vicky, Vicky. Ici, là, tu me trouves sur ma page. Bientôt 0 heure. Tu es là à dire, quitte là-bas, quitte là-bas. Est-ce que tu es mon père? Donc, tu es obligé de me regarder parce que je suis ton père, hein. Je suis ton père. Je suis une personne que tu ne peux pas rester sans regarder. A waawataa wonde a ndaara Allah. Donc, si ɗa moni, ndaaru ko ñaama, iwa yeeso an quoi. Parce que enen yo na stratégie ji gooti jogiɗen. Donc, si tawi ko mi woni ko naadindirde Doumbouya no mettude ma, faut mourir, hein. Faut mourir. Min ko an anndi Doumbouya ko honɗum. Min Doumbouya ko zéro yeeso an. Zéro. Ko beppeeri yeeso an min, hein. Je veux dire ça, hein. Kono anndi Doumbouya si ko goɗɗum. Min Doumbouya ko payngal simple wal yeeso an. Et puis, un simple drogué. Très simple. Min ko ɗum mi ƴetti mo, ko drogué simple. Donc, avant d'aller loin, avant que ça soit trop tard, je vais vous dire tout ce que Mamadi Doumbouya compte faire contre Cellou Dalein, ça va venir contre lui. Donc, tout un Guinéen qui sait bien que tu es pour l'UFDG, faut même pas avoir peur. Faut même pas dire que voilà, ceci, c'est ça. Cellou Dalein va pas répondre. Il va pas répondre. Donc, ça soit clair pour tout un Guinéen. Hey, Cellou Dalein wanaa Sidiya de. Cellou Dalein wanaa o Kassory Fofana. Cellou Dalein wanaa Diané. Cellou Dalein o holli on o alaa mensal. Ka ɓe tooñi mo ɗon, ɓe liɓi suudu makko ndu. Foppu yii. Taw ngabbo aduna Cellou Dalein no répondi. E jamais à barre walla justice walla avocat. Ko mi haalanta ɗo non kamɓe Kiev. Mi anndaa ko Kirifu wasi ko Kiev ton kamɓe anndi ton. On président ɗo yo habbo e nder balɗe, e nder lewru. Oya ko arta kon. Lanndo ɓe procureur ɓe fop. Hay nanngunooɗo passeport Cellou Dalein on ka aéroport. Tout le monde a vu, hein? Il est mouru comme un clochard. Ko puƴum yaltani mo ɗo ni, ko mbuuti haa o maayi. Woɓɓe wi ko Tunisie o maayi, woɓɓe ni ko Maroc. Min mi yiino goy mayde. Min mi yiino mayde Sarlu Waytu goy. Billahi wallahi tallahi ne. Sarlu Waytu ko diabète, ko crise cardiaque o maayata. Ko ni to yanirta o maaya e laawol. Mare nani? Billahi wallahi tallahi ne. O président Kiev ɗon habbe. Waɗata ɗo hay 2 mois. On fof mo on yiyay suite makko on. Ndaare d'abord suite Ousmane Gawal on ka fokkiti ɗon. Kala tindiɗo Selbo Dada ko non o yarata. Billahi wallahi tallahi. Regardez Alpha Condé. Regardez l'entourage qui voulait mettre Cellou Dalein dans la merde. Où ils sont aujourd'hui? C'est quoi leur suite? C'est quoi leur programme? Donc, vous devez ouvrir votre yeux. Je vous rappelle, le gouvernement de CNRD là, ɓe yaaray wa gouvernement Alpha Condé on. Mare no, ça va même pas durer. Donc, cette date-là, ils pensent qu'ils pourront intimider Cellou Dalein. Hey, détrompez-vous. CNRD, détrompez-vous. Quand vous vous ne détrompez pas, ande vous êtes pas légitime, hein. Vous êtes illégal. Illégal. Jama tooña goɗɗo flagrant. Aduna on fof yiya. A Mamadi Doumbouya o Cellou Dalein mo jokkuɗa, ko wonata sabu ma. Billahi wallahi tallahi. Fewndo ɗo ni si Mamadi Doumbouya immike, ko Cellou Dalein o yiyata yeeso makko. Tellement, he, awa jama, ko Allah walli Cellou Dalein, na goɗɗo de. Personne parmi nous. Ko Allah yaltini Cellou Dalein e moment tawata hay CNRD miijata. Beaucoup de personnes ont posé des questions. Comment Cellou Dalein est sorti en Guinée? Et je vous rappelle, les gens qui me traitent de bâtard, de tout, hey, ko mi woni kon wolande ɓe, parce que na ɗum ɓe faala nande. Min non mi sokka juuɗe. Si goɗɗo yenni lan ko ben makko yenni, ben ma direct. Min kala ko wiɗa lan tawi ben ma ala ɗum, anndo aray tini, ba ben ma na gorko. Kala ko min sa inni lan bâtard walla connard walla traître, si tawi ben ma wa'ali non, anndu ben ma wana ɓiɗɗo gorko. Sa heɓi baaba, tawi ba ben ma wa'ali wa paykun saare, anndu ben ma ko debbo quoi. Direct. Ben ma no duwa suusude reedu wa paykun saare. Kono si tawi ben ma no wawi wa dolboori, hara ko bepperi wawndi wa Dumbuya, haray ko fussa baagi quoi. Hakkunde Allah, min nodduɗo lan baaba no mari baaba en. Billahi wallahi tallahi, je vous dis cela. Donc, le CNRD et son clan mafieux tentent à intimider le président Cellou Dalein parce que tout simplement, il est sorti à Gambie. Il a frappé un discours très dur. Awa janngo yahe joɗɗon ka média heɗo ɗon. Fim FM. Heɗo ɗon Espace FM. Min non ko minata ɗo taw. D'abord, je vais mettre alerte toute une personne qui représente l'UFDG de ne pas répondre à la place de Cellou Dalein. Avant-hier, j'ai écouté le docteur Fodé Oussou. J'étais en passage, hein, mais j'étais très content pour lui. Billahi wallahi tallahi. Ce que je vais dire ici, Maire Ablaye Ba, Cellou Baldé, et cetera, et cetera, n'allez jamais répondre à la place de Cellou Dalein. Jamais, plus jamais. Tan goɗɗo noddo lanndo on fii Cellou Dalein. Jaabo non, ay na onon woni Cellou Dalein. Tout simplement, mi nani Fodé Oussou waɗi ɗon yewtere nde weli lan, vraiment, tawi c'est la réponse automatique. Ɓe lanndii mo, "Ah, Cellou Dalein artay ka artata?" O inni kanko Cellou Dalein no e mission. Kala faalaaɗo humpitagol si Cellou Dalein artay walla artata, o waawi jonnude on tigi numéro, on tigi nodda Cellou Dalein lanndoo mo. C'est très simple. Les Guinéens doivent arrêter de répondre à la place de Cellou Dalein. Parce que Cellou Dalein, il n'est pas mort. Il est vivant. Il est vivant. Il n'est pas mort. Donc, moi, ce que je vais dire aux responsables de l'UFDG, de ne pas répondre à la place de Cellou Dalein, parce qu'il est vivant. Il voit tout ce qui passe. Oy mawɗo on no hetti fewndo ɗo, mo laaɓi poy, mo ñaamude ko weli, mo woni free. Hombo tampi? Hombo maapi? Hombo woni waɗde birdi birdi CNRD? Donc, ce que je vais vous dire, oyi suite Ousmane Gawal on ka, comment ça passe? Vous avez vu le cas de Ousmane Gawal, comment ça passe? Donc, je vous rassure, Mamadi Doumbouya va finir comme capitaine Moussa Dadis Camara. Notez aujourd'hui et gardez-les. Je vais vous dire, Mamadi Doumbouya ne peut rien faire contre Cellou Dalein. Rien absolument. On anndi kono woni hollude ko jikku makko bongu ngun. Heni ni naafigiiɓe makko ɓen no naati ɗo, he. Allah soofini on, onon ɗi naafigiiji Doumbouya wonɗi lan ndaarde, mi yarlanaaki on. Kala wonanɗo Doumbouya ndaari lan ɗo, yo Allah defe kasaara. Direct! Parce que min mi faalaaka naafigi, kala naafigiiru Doumbouya ndaarɗo lan ɗo, yo Allah fawe ampoule ɗaaniiɗo. Bien entendu. Donc, dans ce sens, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, hey, wata on maapo fii Cellou Dalein. Billahi, wallahi, tallahi. Cellou Dalein, o jikkinay Mamadi Doumbouya, aduna o fof. On va le mettre à genoux, hein. On va mettre Mamadi Doumbouya à genoux. C'est moi qui le dis. Soyez rassurés. Donc, et aujourd'hui, on a pu déstabiliser son gouvernement. Je fais partie de ce combat et je suis tellement content de ça. Je fais partie de ce combat. Aujourd'hui, on a pu déstabiliser le gouvernement de CNRD. Donc, je suis très fier aujourd'hui de voir ce combat réussir. Lan welti ɗum vrai, vrai. Parce que hannde, Paykun Saare tawaama e ko déstabiliser, désorienter objectif CNRD on. Je suis très fier de ça. Parce que hannde, kala ka Lagine wowla, tawa e Paykun Saare no deppa yeeso ɗon. Haa hannde alaa blogueur jo hekkoowo ɗo hay gooto. Yawɗo tatu ko spécialement kupana biye yaha haka Mamadi Doumbouya hombo. Personne. Donc, min, ils ont tout fait pour me tromper, ils n'ont pas pu. Parce qu'ils savent bien l'enfant est calé. L'enfant est calé, moi, min mi jokkataa goɗɗo fii goɗɗum. Min si ɗa mari haa beppidaa ɗum ko haaju ma. Min hay gooto mi jokkataa fii ɗa ma, min la way wa hoore an quoi. Vous savez, Plusieurs personnes veulent être comme moi. Mais Allah jaɓata parce que ɓerɗe maɓɓe ɗen ko ɓerɗe keku. O ine, ɓe falte wawgol a Paykun Saare, ha ɓe ta ɓe wata. Parce que fow ko ɗo. Allah sofini naafigiiɓe Mamadi Doumbouya ɓen fow. Haray jama, tout simplement ce que je vais vous dire, CNRD ko panikiiɓe. C'est-à-dire ko giggol komo ɓe jogitani Cellou Dalein. Giggol komo. C'est-à-dire aujourd'hui, hiɓe andi wawɗo ɓe on déstabilisude nder la Guinée o ko Cellou Dalein. Na Lansana Fuyante, na Ousmane Kaba, na Sidia Touré. Hande luttuɗo la Guinée, wowlowo fii laamu ko Cellou Dalein. Hiɓe andi si ɓe termini o ɗo, ɓe sikkara la nie, ko lutti ko mbawa fof ko birdi birdi. D'abord, ils n'ont pas leur objectif. Hay ko yiyoton ɗo, ɓe yaltoɓe waɗa ɗo vidéo ji, waɗa birdi birdire. Ko tan gokkunni parce que hiɓe andi objectif maɓɓe on, ils n'ont pas l'objectif. C'est-à-dire, ils sont là juste pour faire des birdi birdi et passer dans la suite. Rien que cela. Mais, min Paykun Saare mo ɓe détestata on. Ñande goo en tawete e townayɓe junngo Cellou Dalein nder Sékou Touré ya. Min haalani on. Allah dandu mayde e nawnaare. Jooɗe heɗo ɗon. Ɓe wi'i, ko fattu andi on to falaqi ñoƴƴante. CNRD, hiɗen tokki, hino heɗondira, Afrik ndaranay en. Ayo, ka wolɗo on wi'ay communauté internationale, Cellou Dalein no ton. Haray jama taw maapo fus fii Cellou Dalein. Ɗo président Cellou Dalein no mari avocat ɓe, ɓe yaha ɓe justifie o. Ah, Cellou Dalein mo ɓe faala yiide on ɓe yi'ataa mo. Cellou Dalein ko ñande Mamadi Doumbouya haɓɓa on eri ken, ken, ken. O piita, wi'a ɗa a Mamadi Doumbouya e ƴi'e joge. Goɗɗo goo joɗɗine Cellou Dalein ala dirisa. Jooɗe heɗo ɗon. Ko ɗum feƴƴata kadi la Guinée. Billahi wallahi tallahi. En tant que Mamadi Doumbouya no wi'i ko o lanɗo ɗon ko beppale yaltata. La Guinée buusata e ko fota tawa rayon wol. Ko fota tawa rayon wol buusta. Et puis min haalani on. He, finition Mamadi Doumbouya no kirɗi. Hakkunde Allah ko ɗum ka début de vidéo. Mi tawi no yurmi hino kirɗi. Parce que hannde CNRD ka ɓe fokkiti ton sont tellement naïfs. Tellement naïfs. Mo ɓe woni on combattude on sokka juuɗe e maɓɓe. On haajaka e maɓɓe. Donc, population on ko duwa faamugol. Naa ko ɓe wiyata on ɗo, ne mourez pas pour personne. Ɗo maayde heege. Est-ce que ɗum ko Cellou Dalein waɗi ɗum? Manque d'électricité, manque de l'eau potable, manque des états de route, manque de l'école, manque d'entretien, manque des hôpitaux. Vous ne mourrez pas pour quelqu'un, mais vous allez mourir pour ça. Parce que vous avez faim dans vos ventres. Deedi mon ɗi fuu sala nder ton. Kana menen meɗen accay ɗum, nous on passe dans le luxe, hein. On s'en fout, hein. C'est vous Guinéens qui vivez en Guinée là, qui est dans la misère, qu'on veut montrer la belle vie. Bien entendu, Mamadi Doumbouya est illégitime. Mais, ko mi welti hannde o, ko mi yi'i o population Nzérékoré, ɓe waɗi naafigiyaagal, ɓe tawi naafigiyaagal nafata. Naafigiyaagal moƴƴa. Min ni on Nzérékoré yalti, hiɓe dari e kalefuurji. Min mi sikkuno Nzérékoré wanaa jikku soso jogitii quoi. Kono he, Adama, ɗi mbuuɗi ko hendi ɗon ɗon nafata? Nafata fus. Donc, CNRD on ko beppale. Si ɗon faala terte, forte mobilisation mo CNRD huli on himo arde. Ko ɓe huli kon, kon ko ɓe huli ɗon ɗon ɓe daɗata. Ay Mamadi Doumbouya no sikkude o laamoto Lagine. Ko beppale de a laamotaako men. Ɗum yo laaɓane pos. Yo laaɓane pos. A laamotaako Lagine. Déjà, ko min mi anndaa on no Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire comment il se prend quoi. Toi, tu te prends pour qui? Tu es qui d'abord? Un simple marabolé, buveur de l'alcool qui se prend comme ça. Ɗo Lagine, ndi leydi Lagine. Kala ka yi'a Lagine aray no e téléchargement. Un Mamadi Doumbouya comme toi là. Hakkunde Allah. Mo heɓi ko fodda ko siga ɗum watta. Billahi wallahi tallahi. Sabuna, hay mo yi'i Mamadi Doumbouya mon no reeni, o fodda e laamu. Na gandal. Mamadi Doumbouya ko lekkol on mbo yalti, hay primaire o gaynaali. Mamadi Doumbouya hay primaire o gaynaali. O naataali hannde collège. Primaire o feƴƴaali. Billahi wallahi tallahi. Kono Lagine, a yimɓe ɓen no wawi, ɓurɓe ɓen de no wawi bula on a uddita ya, ko ɗum yurmi. Je vous dis, hein, Mamadi Doumbouya, haa hannde ko lekkol on ɓoyi o janngi. Mamadi Doumbouya e primaire naataali, primaire. O gaytanooki, c'est-à-dire c'est un enfant vagabond qui était né dans les rues de Kankan, qui n'a, la ilaha illa. Ñande mi addani on version Mamadi Doumbouya. Faut sérieux absolument. Français je ɗo parlata ɗen ko Allah walli mo, mo yaari Europe ɗo clandestin. O nani ɗe France ɗon. Mamadi Doumbouya e discours wata wadde. Un discours correct, il peut pas faire. Mamadi Doumbouya, ɓe windanay mo discours makko on. Ɓe ara ɓe tindinira mo wa goɗɗo no jannginirte A, B, C, D. C'est moi qui le dis. Et j'ai des preuves. Billahi wallahi tallahi. Fewndo ɗo ni Moussa Moïse Camara, ko ɗum woni golle makko. Ko ɓe windu discours haa ɓe gay. Ɓe ara ɓe tindinira mo alphabet français. No anndirɗon non? Honno ɓe innata ɗum? No première section janngirta non ko ka école. Hakkunden e Allah. Billahi wallahi tallahi. Yo yalto démentisa. Y a des preuves, hein. Kono si mi on hogo a gannoɗo no waɗi lunette ɓalew yara lan kirɗa mo quoi. Billahi wallahi tallahi. Tellement que je sais que c'est un vaurien. C'est un simple connard qui n'a aucune relation. Ko bandi wi tout simple, min ma bandi wi huɗangi non. Bandi yara ko ɓenta kum bandi, c'est vrai bandi quoi. Hakkunde Allah, ko ɗum Allah addani Lagine. Bandiru ndu annda fof kadi. Bandi qualifié, c'est un simple assassin quoi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lagine heɓi ko mun kon. Mamadi Doumbouya wata janngude e phrase. Hay windugol phrase au complet, il peut pas. Billahi wallahi tallahi. Ko ɗum, il est bête dans ce niveau. Et puis kadi, o jannga himo bewi. Hino faamintinni ko hewta. No naɗi hoore mun ko siwa hewtude. Ko ɗum anndirto Lagine, c'est tellement grave, hein. Armée on hiɓe ƴettiri mo e familial. Hiɓe ƴettiri yimɓe ka armée ton sabu. C'est grave, hein. C'est tellement grave. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Et puis kadi, il est jaloux, hein. Mamadi Doumbouya, c'est un homme très jaloux. C'est-à-dire, hannde, exemple, jonna on. Hay o yiidi goreejo makko e jiwo labaaɗo monoto. Billahi wallahi tallahi. Ça fait partie de l'opposé avec Bala Samoura. Min non lan anndi ko mi woni on kon haalande. Hay keliraaɓe Mamadi Doumbouya wonɓe ka capital Conakry, miɗo anndi ɓe, iɓe anndi lan, ɓe anndi lan, anndi ɓe naatay ka nder palais, ɓe yalta lan, anndi ɓe anndi. Hakkunde Allah. C'est-à-dire, si mi yii mo wowla, mo waɗa poco pacaare, haray lan kirɗaa mo kam jooɗi ga hakkunde e Allah. C'est un simple connard qui ne connaît rien et puis arrogant. Ko ay nanɗaa mo wowla tawa e needi, needi rew feƴƴi ɓaawo makko quoi. Na needi. Et puis ɗum ko ko ne'i hoore mun non, hein. Mamadi Doumbouya o taƴoto e neene makko. C'est un enfant qui n'a pas de l'éducation. Billahi wallahi tallahi. Na ko yo tongi ma garawi ñande investiture on de. Depuis nde ñande o yiiti neene makko. Neene makko e wolani mo goonga ko Kankan o naɓi ɓe direct. O inni ɓe hootu Kankan. Ay jama on manifestike Kankan arani ɓe ton ko Farana wartiri neene makko. Na ay ka palais. Farana. Je vous dis, hein, demandez les connaisseurs, ils vont vous dire. Fewndo ɗo ni neene Mamadi Doumbouya no Farana. Woɓɓe wi gay ɓe Fodé Kariya. Ka takko ka militaire ɗon, iɓe garda ton. Je vous dis, c'est un simple marabout. Simple marabout. Wallahi mi tooñaama. O alaa kadi needi. Hay mawɗo. Regardez, hein, regardez sur ces images. Kanko o teddinta imaamuujo. Ka yiɗa hay mawɗo aray mo feŋani mo linetuwal ngal. Tellement qu'il est con, arrogant, mal éduqué. Billahi wallahi tallahi, c'est moi qui le dis, hein. Je l'accuse pas. So démentisi kadi mi yaltina preuve ji tawa to wata yeddugol. Ko ɗum inni on. À la semaine prochaine. Sa ala hakkilta ndaara nde sina ɗum a dérange ay. Wallahi billahi tallahi. Mi yaltinanay on piiji Mamadi Doumbouya tawta fus so yeddata. Je suis pas contre personne, mais la vérité, je vais le dire. Hakkunde Allah e primaire, Mamadi Doumbouya gaynitaake. Min ni on discours ji makko ɗin, ko ɓe tindin mo. Ko, je vais vous expliquer quelque chose. O discours makko. Ñande o wolayno durée de la transition on. Ɓe tindin mo ɗum ko yaata yontere haa o hunji. O yiino ɗon kay diiri. Est-ce que, njaay ndaron vidéo on. Andi mi tooñataa mo koy, billahi wallahi tallahi. Kala ko mi haali e Mamadi Doumbouya, il voit directement o anda ko goonga. Hakkunde Allah o yeddataa lan. Mamadi Doumbouya, discours makko ñande o haalayno fii durée de la transition. Ko yaata une semaine. Moussa Moïse e o wi'eteeɗo Mandian Sidibé no arde tindina mo ka conseil ton, inna mo ko nii e nii. Ko ɗon o jangi ɗum haa ɓe hunjini mo. Haa o hunji, so ari ɗon o dari. Yahe ndaaron vidéo on. So yi'ay Mamadi Doumbouya no tourna ɗon hay kaydiri wootiri. Hakkunde e Allah, yahe ndaaron pour anndi piiji gon ton. O yurmay lan tawata mi yiɗataa ɗi yaltingol. Kono so a yiiri ni, mi yaltinanay mo piiji makko tawata e kanko hara hay ka teleeji ɓe wolay fii mum. Billahi wallahi tallahi, hakkunde e Allah, Mamadi Doumbouya. Hay windugol français ko janngo a waawata. Hay windugol SMS waawata. Yahe ndaaron on vidéo ɗon, ndaaron ɗon so yahe Mamadi Doumbouya no yilta ɗon kaydiri hay wootiri. Yahe ndaaron ɗon. Fuu so jannga ko naggil bulawi. Vrai naggal. Hakkunde. Et puis, kono Allah njanɗiniri mo non, ko non woniri bulaw. Hakkunde e Allah. He, ko vrai ƴolon ƴala. Ko a yiwɗaa ndi yaha, a taway ko bulawri quoi. Ndaare, hay si ndi yahara, ko doole ndi yaharata. Ndaare tu, ndaare. La ilaha illa. Si ɗa ɗaɓɓude bulawjo. Ndaare hay ndi yaha, ko doole ndi yaharata. Doole. Tellement que ndi hooli hoore. Tellement que ndi hooli, ndi mari doole. Hay ndi yahara, ndi fiifo minni on jama. Ii, a wi'ay nguma. Hakkunde Allah. Kono si mi wi'ii mo kirɗana. Enen non, Cellou Dalein ɗuuɗaa ko soke. Voilà, si ɗon faalaa ko sok, on sokidire ton, ziizindiron ton. Onon bandiiji ɗin, haa ñande men ari, luppagol on, beppina on haa beppide ɗon kadi. Yalta fus. Donc, jama, a beya mi hewta kay studio am, mi yaltinana on piiji. Vrai, Mamadi, a suɓayno ko gera. Partage nelan vidéo en. Partage au maximum. Partage ana toya nder ton. Parce que ɓe andi ko min kon haalande ɗo ko goonga. Ko min wini. Hiɓe andi ko mi woni ɓe kon haalande ɗo ko réel. Il peut pas démentir cela. Ɓe andi ɓe wata yeddude. Ɓe wata yeddude no fije, ɓe wata yeddude no jale. Billahi wallahi tallahi. Neɗɗo tindinteɗo hay discours. Ko ɗum Lagine marsali. Lagine no yurmi quoi. Hakkunde Allah. Mo inni wuray Lagine haray gaynaali. Haray on tigi gaynaali. Donc, moi, ce que je vais vous dire, ko siga Alpha Condé kadi woni ɗo. Fuu sanda. Kono ndi janɗiri non, ko non ndi woniri bulawri. Ndaare ndi tun ndi yaha. On tawa ko vrai dahuy. Piiji kay ɗi o proposata ɗin, ko layi fuujo tun watta ɗum. Onon ngallaali arɗo liɓi suudu dariindu. Ono mari hakkil. Ara tawa suudu no dari. A watta ɗon hay fus. Ara piita. Mais ka mémoire makko, est-ce qu'il est tranquille? Onon doit ɗon faamude, est-ce qu'il est tranquille? Ko ɗum doit ɗon faamude. Mais ça va venir. Comme il fait nuit, c'est juste pour vous dire, n'ayez pas peur. Ngal avion wa ngal ɗo woni landitaade ɗon Cellou Dalein. Hay Alpha Condé arno naati e fii ɗum haa ronki. Mamadou Sylla soodutuɗo on no ɗon, kono on ɓe yahantaa mo. Mamadou Sylla soodutuɗo ngal boyndingwal jooɗingal ɗon, hino mo ɗon, o yaha e nokku. Mamadou Sylla maaya. Mamadou Sylla no wooda. O wi'i, o wowlino e ka teleeji ko honno Air Guinée yeeyira, ko honno o soodiri, kanko Mamadou Sylla. Kono e jamaa on ko penaale, ko ngayngu e njaggu, ko Cellou Dalein ɓe monani. Yaay waɗon discours, yaay waɗon birdi birdi. Ko Cellou Dalein non haali kon Gambi, ɗum yo laaɓan on poy, koko laaɓi jilla. Hara ay on ronku ko geron CNRD, ko andirton CNRD alaa golle. Ko andirton ko beppeeriiɓe, ko fenaandeeɓe. Hay ɓe holla on laawol ko ɓe golli kon. Hay ɓe holla on ko ɓe réalisi kon. Ko aru, c'est-à-dire, ko fus ɓe alaa objectif, si naa ɓe hollugol ka ɓe liɓi cuuɗi, ko hollugol ka courant paani, ko hollugol ka aéroport jinde mum sansa. Depuis Mamadi Doumbouya laami, ko min ni on ko layi fuujo. Depuis o laami mo nomude. Ñande wo waɗata yontere a nanali directeur jo walla adjoint directeur walla adjoint commission no noma. Ñande wo ñande. Kanko bientôt 9 mois ko nomugol tun o jokki. Onon ngalɗal jama. Vrai layifu. Vrai bulaw. Vrai naggal. Min no. He. Ɓoye woni naggi. Kay ndaaro jama. Depuis o laami kanko mo noma tun. Directeur adjoint, directeur de la commission, protocole, protocole de la commission. Beppale tout. Fus, rien absolument. Yo ɓe hollon kon ɓe réalise, fus sina beppale. Ko heen tun e division ɓe inscrive leydi ndin. Haray no inneteeɗo Bila Bogi, si Allah jaɓi, mi nattete foore. Jama ɓe fenani yimɓe ɓen foore. Ɓe yaltini jama on gauche à droite. Ɓe darni ɓe ka kalefuuruuji. Ɓe koye jama on habbo Mamadi Doumbouya. O andi on Mamadi Doumbouya jaabi o kanko o wata déplaçade o yaha Nzérékoré. O kanko, oɗo, o huway on goɗɗum Lagine. Kono o neeɓiri wo, o bonnirani on. Kono Mamadi Doumbouya neeɓiri wo, o waɗi en wa leggal yoorungal. Rimata aduna. Vrai la'ifu. Wo wawata iwugol Conakry o yaha Nzérékoré. Il peut pas. Landitanela Mamadi Doumbouya haɗi o suusa iwugol Conakry yaha Nzérékoré. Wo wawata. Hi, on ŋalɗaali. Vous êtes pas étonné? Wo wawata iwugol Conakry o yaha Nzérékoré. Haray ko ɗum musiɓɓe am wonɓe landarude, pour ne pas prendre votre temps ici. Donc c'est pour vous dire, on se retrouve demain à 20 heures pour des détails très flagrants. Restez connectés, partagez. Hi, ñande o ñande ko décret. Décret B, décret C. Hiɗen arde. Min non min, si la rekilana Mamadi Doumbouya ta julɗo juulan fure. Si la rekilana Mamadi Doumbouya ko fotta wa gabbun jarra. Allah ta okkan ɓe ngu. Billahi wallahi tallahi ne. Mamadi Doumbouya enen ɗiɗo en gaynaali. Mi naɓete ko mi naɓi Alpha Condé. Windu mara manitoɗa. Enen ɗiɗo. Enen ɗiɗo en siñi ɗen kaasiti. Contrat men on ko à vie. Ça finit pas, hein. Je te rappelle cela. Donc, je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Hande ɗen ga, hiɗen Tamba. Ni, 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 ɗen e nder Tamba, ka camp militaire. Je vous donne rendez-vous demain, ici. Tous les Guinéens qui sont là, il y aura un grand discours, un grand concert ici à Tamba, avec l'équipe d'Abi Fatako à Tamba. Donc, précisément, je vais montrer les gens qui veulent me voir. Les gens qui veulent me voir ici, exactement. Je suis à Tamba, précisément au camp. Le concert passe ici. Donc, tout le monde est invité, surtout les Peuls de la Guinée. Et voilà, je vais voir votre détermination. J'ai passé dans plusieurs préfectures ici. Donc là, demain, je vous donne rendez-vous ici. Voilà. Demain, on vous donne rendez-vous ici au camp. Hein, manager? Manager? Janngo ɗen jonni Guinéenɓe ɓen ɗo fof rendez-vous ka. Abibu. Min ni janngo ɗen jonni ɗo Guinéenɓe ɓen wonɓe ɓen Tamba ɗo fof rendez-vous ka camp militaire ɗo. Ay non ka anndi ɗo. Min ni janngo Guinéenɓe wonɓe ɗon ɓen fop. Haray ɗen nodditi ɓe ɗo ka. Hino ɗo Habib Fatako déjà en direct, daror ɗo, wolana Guinéenɓe wonɓe ɓen Tamba ɗo. Haray Habib Fatako ɗen wontidi ɗo, enen e makko, kanko wolta fii politique. Haray ko ɗum fewndi janngo ɗo? Mari ɗo janngo concert ko njamɗe. En noddi jama on fof, kala Guinée ressortissant wonɗo Tamba ɗo. Ɓe ari tawde ɗon concert o. Ko ɗum feƴƴata ɗo janngo? Non, janngo kam, ngama ɗo hakkunde yetta Jallojo majjo. Fof fotaali e piiji kesi. Haray Abi Fatako no yaltinande en single keso, so on nanii mo ɗon, on nafitoray. Donc, ɗo ko no innete? Tambacounda. Hi, ɗo ka fijete ɗo, ka kan ɗo. Kan ɗo ka, kan woni, camp militaire. Camp militaire ka. Et puis haa ka nder kan. Haray ɗum ko teddungal e mon musiddaaji wondi ɗo. Haray kala wonɗo Tamba. Yes. Ndiyan ɗan elti. Yo, on yii lan ka nder kan. Ok, may. Holla on, lan ka nder kan ni. Grand. Abe de mi holla on. Min na birdi birdi koy. Manaja. Immo koy. Immo may. On ɗo ya téléphone an. Mi holla on nan ka nder kan mi woni. A birdi birdi de. Min foppu no asiri e programme ji an ɗin. Hay wonki an kin no asiri. Ha? Min ko ɗum min mi juuta sakko neeɓa. Menen de meɗen yi'a yimɓe no waɗa birdi birdire. Militaire comme ko jooɗi Lagine ko no feeti. Waɗi o caabi an. Donc, on vous donne rendez-vous ici demain. Tout le monde, tous les Guinéens qui se trouvent à Tamba, venez voir Païkou Saré encore. Hande, hande on yi'a lan ɗo ka. Donc, janngo aray ɗen ɗo. Janngo ba, faɗɗi janngo ba, fof aray ɗen ɗo. Paɗaja. Mama en ka. Ra, ɓayn ka. Ah, on laɓata. O indiyan no sajude ga jama. Ci, tit, tit. Tigi wayri yiide ka ndiyan sajata. O yi jama, ndiyan no saji ga fop, min ni on no pocco poccan no. Way. Ngay mi suuɗaaki goy. Kay de fattirde. No ngal payngal no laba nan. La ilaha illallah. Ha! Ngal payngal no laba. Pa, pa, pa. No. Si mi ndaari ngariyankin ne. No ngal payngal no laba. Billahi wallahi tallahi. Payku Saare ko payngal labangal. O fenana hay gooto en. Tellement que je suis beau. Non, miɗo laba de. Grand Habibou la laba ka. Min la laba ka. Billahi si mi ndaari tike mi tawi ko min nata ko la laba, la laba en. Ah, ferma. Donc, on vous donne rendez-vous demain ici, un concert live. Tout le monde, hein. Donc, vous pouvez nous dire quelque chose pour les gens qui sont là, dans notre page direct ici. Ici, comment ça s'appelle ? Ici ? Oui. Ça s'appelle le camp militaire. Camp militaire. Ouais. Donc, nous sommes là, à Tambacounda. On vous donne rendez-vous demain, vous allez voir un grand festival, Inch'Allah. Des amis, viens, hein. Tout le monde, je dis de venir, hein. Vous allez sur notre plaque. Ok ? Ok. Ça va être ouf, hein ? Ouais, y a aucun problème. Ok. On compte sur vous, hein ? D'accord. D'accord. Voilà, ko ɗo feƴƴata janngo, ɗo. Ko ɗo feƴƴata janngo. He, garanda ndiyan no wancinaade de. A, ko ɗo ne? Ko ɗo piiji ɗin feƴƴata. Ari ɗo manager expliquana jama on. Manager nini no waɗi won. Min e manager. C'est lui le manager principal. Il s'appelle Sénégalais. Ouais, awa janngo ko ɗo janngo. Janngo ko a weeta. Adi Kubiya. Donc c'est ça, hein. Voilà. Ah, ya, ndiyan ɗan no ardi, ardi. Mi wayri ñawrugol Konaaki. Mi wayri ñawrugol Konaaki. La ilaha illallah. Ah, min mi langal ɗigo e ɗum ɗo. Kala ko arde ndiyan ɗan aray, kori. Kere ɗen wondi e hoyeende ni. Eh, grand. He, annde non, annde ko mi dogini kon, ɗe juuɗe am fof no muusa. Hakkunde e Allah. Hakkunde e Allah. Oto alaa ngal lootike ɗo, haa ngal laaɓi. Haa ngal laaɓi pos. Hakkunde e Allah. Ay. Grand nangi ɗo. E, awa haray men holla on ka feƴƴata ɗo janngo Tamba. Ay, ɓe lagine no wawi arde goy. Ah, fop no wawi arde ɗo. Tout le monde peut venir, nous sommes dans le camp militaire déjà. Grand respecti de, mi doginay ga. Tu es un bon chauffeur. Ko an tun go wayla yaltinde Dakar. Sina ɗum min ha hannde. En tant que grand, en un petit. Voilà, ko hollugol on ka concert on feƴƴata ɗo janngo. Donc, voilà, pour les gens qui vivent à Tamba, qui me suivent en direct déjà, o yiga menen ndiyan ɗan no sajude jama. E woy ta, est-ce que anndi ɗo ko Lagine jeyi ɗo, sa ndaari moƴƴa? Billahi ko Lagine jeyi Tamba ɗo. Hakkunde e Allah ɗo grand on jattu men ɗo. Ko la poste. Ha? He, kono grand, golle gardi waɗaaki dari ono ñowra. He, mi faalaaka o golle gardi. Si mi miijitike ɗum, mi naatta militaire yaagal. Adi ko non ma woɓɓe dari wesi woɓɓe waalo ka. Ah. Ko non. Wayno, wayno e ɓe ɗon. Andi ɓe ko affaire sowri ni. Ok, patron. On vient, hein? Donc, demain, le concert, vous venez, hein, même si tu n'es pas en service. Ok? Ndaaree ɗo. Menen fof meɗen doit wonde sous-officier ji la Guinée ɗo. Hara men commando to kanji ne. Ok, patron. Demain, il y a concert ici, Guinéen spécial. Tu viens même si tu n'es pas au service, hein? Hein? Ok, bien reçu. Bientôt, je vais devenir un colonel, hein? Donc, e woyi. He, grand, ko mi duwanooɗo wonde soldaajo, commandotooɗo bataillon militaire. Awa o waray jama, ko ɗum janngo ɗen jonindiri ɗo rendez-vous, concert Abi Fatako, directement ka camp militaire ɗo. Au revoir.